Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕ телтӕ хӕларадон бӕстӕтӕй абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Не мбӕстӕгты бартӕ законы фӕлгӕтты хъахъхъӕнын, цахӕм куысты уавӕртӕ арӕзт цӕуы нотариалон конторӕтӕн. Мобилон телефон пайда ӕви зианхӕссӕг, куыд ӕндавы ацы бастдзинад адӕмы ахастытыл? Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ йын уый цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Арфӕйы дзырдӕуы, Уӕрӕсейы стыр аргъ кӕнынц нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ сфидардӕр кӕнынмӕ ды цы тыхтӕ здахыс, уымӕн. Стыр хъарм ахастимӕ ӕрхъуыды кӕнын ацӕугӕ азы ноябры мӕйы Мӕскуыйы нӕ фембӕлд. Фӕнды мӕ банысан кӕнын, мах цӕттӕ стӕм нӕ дарддӕры диалог ӕмӕ иумиаг фӕстиуӕгджын куыстмӕ. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Президент Бибылты Анатолийӕн ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Арфӕйы дзырдӕуы, нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы организаторон миниуджытӕ егъау хъуыдытӕ скъуыддзаг кӕнын, хъуыддагыл иузӕрдион уӕвын кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый фӕстиуӕгджын куыстӕн Хуссар Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн, ӕмӕ йын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Президент Бибылты Анатолийӕн ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодтой хицауады аппарат ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Президент Бибылты Анатолийӕн ма раарфӕ кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенко, Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурков, Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕтӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххуысгӕнӕг Олег Говорун, Абхазы президент Рауль Хаджимба, Приднестроваг Молдоваг Республикӕйы президент Вадим Красносельский, Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Александр Захарченко, Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Леонид, Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕрмагонд сконд министр Тадтаты Аланы сӕргълӕудӕй, Цӕгат Ирыстон-Аланийы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, Паддзахадон Думӕйы депутат Дмитрий Саблин, Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон адӕймӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Знон 5 февралы Цхинвалы Аланты уынджы ӕфтӕсӕм хӕдзары раз ӕртӕ ӕбӕрӕг нӕлгоймаджы гамхудты мидӕг развӕлгъау бадзургӕ хъавыдысты арӕзтадон фирмӕ «Эверест»-ы генералон директор Файтыхов Русланы саухуыз ӕбӕрӕг регистрацион номыртимӕ машинӕ Нивӕйы тыххӕй сбадын кӕнынмӕ. Файтыхов сӕм фӕлӕууыд ныхмӕ ӕмӕ йын уӕд фыдгӕнджытӕ ныццавтой йӕ сӕр ӕмӕ йӕ гуыр, фӕлӕ уымӕн бантыст йӕхи атонын ӕмӕ алидзын. Фыдгӕнджытӕ куы бамбӕрстой, сӕ фӕндӕй ницы рауад, уӕд тасӕй абадтысты сӕ машинӕйы ӕмӕ сӕхи айстой ӕстӕм июны уынджырдӕм. Ацы факты фӕдыл Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управлени бакодта уголовон хъуыддаг. Уыцы бон Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управлени ӕмӕ Мидхъуыддӕгты министрады оперативон службӕты фӕдагурӕн мадзӕлтты рӕстӕджы ӕрурӕдтой дыууӕ зӕрдӕхсайгӕ адӕймаджы, кӕцытӕ автомашинӕйы ссардӕуыд ӕртӕ автоматы, нӕмгуытӕ ӕмӕ радиобастдзинады фӕрӕзтӕ. Сӕ хӕдзӕртты басгӕрсты фӕстиуӕгӕн уыдонмӕ ноджыдӕр ссардӕуыд ӕхсӕнгарзы нӕмгуытӕ. Ныртӕккӕ ацы фыдракӕнд раргом кӕныны тыххӕй ӕххӕст цӕуынц оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Законы фӕлгӕтты хъахъхъӕнынц не мбӕстӕгты бартӕ. Нотариалон конторӕты архайд кӕддӕриддӕр ис юстицийы министрады цӕстдарды бын ӕмӕ басгӕрстыты рӕстӕджы фӕбӕрӕг сты ацы уагдӕтты цухдзинӕдтӕ ӕмӕ ныр министрады ӕххуысы ӕмӕ хайадистӕй фӕхуыздӕр уыдзысты сӕ куысты уавӕртӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Нӕ республикӕйы Юстицийы министрады раз лӕууы ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хӕстӕ паддзахадон политикӕ ӕмӕ нормативон барадон хӕстӕ нывыл ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы. Уыдон нымӕцы ис нотариаты фарст дӕр. Ацы уагдон ӕххӕст кӕны ӕмӕ хъахъхъӕны не мбӕстӕгты ӕмӕ юридикон гоймӕгты интерестӕ нӕ бӕстӕйы законты домӕнтӕм гӕсгӕ. Министерство юстиции является органом исполнительной власти, осуществляющей функции по выработке и реализации государственной политики и нормативно-правового регулирования в установленной сфере деятельности, в том числе в сфере нотариата. Министерство юстиции осуществляет следующие полномочия. Это утверждает реестр государственных нотариальных контор и ведет реестр государственных нотариальных контор и частных нотариальных контор. Определяет порядок прохождения стажировки тех лиц, которые со временем желают заниматься нотариальной деятельностью. Утверждает порядок выдачи лицензий на право осуществления нотариальной деятельности. Нӕ республикӕйы алы районты дӕр ис нотариалон конторӕтӕ. Уыдонӕй горӕт Цхинвалы дыууӕ паддзахадон, дыууӕ та сӕрмагондтӕ. Уыдоныл Юстицийы министрады рдыгӕй цӕуы ӕмбӕлон контроль. Уӕлдайдӕр та ӕмбӕстӕгтӕй хъаст куы ӕрбацӕуы, уӕд. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ басгӕрстыты рӕстӕджы бӕлвырд цӕуынц Юстицийы министрады барамындтӕ ӕмӕ ӕндӕр нормативон документтӕ ӕмӕ уынаффӕтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уыцы фарстытӕ. Уыдон ӕмрӕнхъ нотариаты кусджытӕ цы уавӕрты кусынц, уый дӕр. В процессе этих проверок Министерство юстиции выявляет, насколько нотариусы действуют в соответствии с законодательством Республики Южная Осетия, а также с действующим законодательством. Ӕрӕджы Юстицийы министрад ӕркаст паддзахадон нотариалон конторӕты куысты уавӕртӕм ӕмӕ уынаффӕ рахаста уыдон кусӕн бынӕттӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ сӕ фӕткмӕ ӕркӕныны тыххӕй. При проверке комиссии учитывается, в каких условиях работают наши нотариусы, то бишь их помещения. Мы обязательно должны знать, находится ли отдельно у них архив для хранения документов, насколько соблюдается тайна при совершении нотариальных действий, насколько нашим гражданам удобно приходить в нотариальные конторы при совершении нотариальных сделок и так далее. Ныр цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр сты ацы фадыджы фыццаг паддзахадон нотариалон кусджыты куысты уавӕртӕ. Ӕмӕ зӕгъӕн ис уымӕй, сӕ куыст кӕй фӕахадӕндӕр уыдзӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ иннӕ конторӕтӕ дӕр юстицийы министр Лалыты Залинӕйы бӕрӕг кӕныны фӕстӕ ифтонг кӕй ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг офисон инвентарь ӕмӕ техникӕйӕ. Что касается первой нотариальной конторы, то Министерство юстиции приняло решение провести капитальный ремонт и попросить главу администрации города Цхинвал Кочиева Алана Григорьевича с тем, чтобы он нам предоставил еще один кабинет для хранения всех документов, которые долгие годы после совершения определенных сделок хранятся в нотариальных конторах. Цхинвалы горӕты администраци ма паддзахадон нотариусӕн рахицӕн кодта уӕлӕмхас иу хатӕн архивон ӕрмӕджыты тыххӕй. В данном здании с 2005 года мы работаем. У нас было два кабинета, потом нас потеснили, забрали один кабинет. Условия были такие же, как у всех остальных. Не было ни ремонта, ни элементарной мебели. Все было очень старое, ветхое. Ну вот сейчас у нас министр Лалиева Залина Юрьевна. С помощью, благодаря и мебель новая, и ремонт у нас очень хороший. Мы, конечно, очень всем довольны и говорим большое спасибо и Залине Юрьевне, и Алану Григорьевичу за предоставленное помещение. Ныр Юстицийы министрады ӕххуыс ӕмӕ хайадистӕй бӕрӕг фӕхуыздӕр сты нӕ нотариалон конторӕты куысты уавӕртӕ. Ведомствойы министр Лалыты Залинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы уагдӕттӕн ахӕм ӕххуыс кӕндзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ӕгуыст адӕмы куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнын ахӕм у йӕ хӕс ӕмбӕстӕгты куыстӕй ифтонг кӕныны фӕдыл управленийӕн. Ам кусджыты ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй баххуыс кӕной тыхст адӕмӕн, фӕлӕ сын ис проблемӕтӕ дӕр. Ӕппӕт фарстытимӕ дӕр бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Социалон къабазы ӕгуыстдзинады ныхмӕ тох у хицауады паддзахадон органты архайды сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Ӕмбӕстӕгты куыстӕй ифтонг кӕныны фӕдыл управлени рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ саразы бӕлвырд хыгъд ӕгуыст адӕмы нымӕц, ваканситы ӕмӕ куыстӕй ифтонг цал адӕймаджы ӕрцыд, уый фӕдыл. Иууыл фылдӕр ӕгуыст адӕмы кар махмӕ у 80 ӕй 500 азы онг. Наша служба очень важна. Она призвана систематизировать работу на рынке труда, помочь людям, оказавшимся в период экономических реформ в сложной жизненной ситуации. От эффективности нашей работы во многом зависит решение важнейших государственных задач. Ӕгуыст адӕм дих цӕуынц сӕ кармӕ гӕсгӕ. Ӕмбӕстӕгты куыстӕй ифтонг кӕныны фӕдыл управленимӕ сӕйраджыдӕр бахатынц ӕгуыст адӕм, кӕцытӕн сӕ кар у 80 ӕй 50 азы онг. Нона Мгртычян банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон фылдӕр сты астӕуккаг сӕрмагонд ахуырадимӕ. 2017 азы кӕрон куыстӕй сӕ сифтонг кӕныны тыххӕй управленимӕ чи бахатыд, уыдон нымӕц уыд 3320 адӕймаджы. Ӕмӕ сӕ куыстӕй ифтонг та ӕрцыдис ӕрмӕстдӕр 62 адӕймаджы. Большей частью к нам обращаются со средней специальностью. Строится завод по производству непрерывного базальтового волокна, который будет располагаться в районе ТЭКа. К нам обратились уже в количестве 41 человека специалисты именно на это строительство. У нас, значит, численность безработных граждан, обратившихся в службу занятости, составляла по возрастным категориям от 18 до 30 256 человек, от 30 до 40 439 человек, от 40 до 50 488 человек. От 50 и выше 261. Численность безработных граждан по уровню образования, в том числе высшее профессиональное, составляла 1076 человек, среднее профессиональное 233 человека, общее среднее составляло 2011 человек. Вакансий было на 2017 год 153. Ӕмбӕстӕгты куыстӕй ифтонг кӕныны управлени ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады дӕлбар. Нона Мгртычян нымайы, зӕгъгӕ, уый раст нӕу. Управлени хъуамӕ суа сӕрмагонд куыстуат ӕмӕ йӕ проблемӕтӕ ӕмӕ хӕстӕ скъуыддзаг кӕна йӕхӕдӕг. Афтӕмӕй ахуыр кӕна ӕгуыст адӕмы алыхуызон професситыл ӕмӕ архайа уыдонӕн куысты бынӕттӕ саразыны хъуыддаджы. Ӕххуыс кӕна чысыл амалиуӕгады размӕцыдӕн, ӕгуыст адӕмӕн фида пособитӕ, уадза фидгӕ кӕмӕн кӕнынц, ахӕм ӕхсӕнадон куыстытӕ. Организаци кӕна ваканситы армукъатӕ, стӕй архайа ацы хъуыддаджы уӕлӕмхас мадзӕлтты программӕ сыххӕст кӕныныл. Фӕлӕ ведомствойӕн финансон фӕрӕзтӕ кӕй нӕй, уый аххосӕй сӕ бон нӕу ахӕм мадзӕлттӕ сорганизаци кӕнын. Опять-таки, с 2007 года не производятся выплаты пособий из-за отсутствия финансирования. Но мы надеемся, что в скором будущем этот вопрос тоже будет рассмотрен. Потому что нашим безработным нужно обязательно каким-то образом помочь. Из-за того, что нет финансирования, мы не можем провести ряд серьезных мероприятий, которые бы снизили уровень безработицы. Ӕгуыст адӕймӕгты регистраци кӕнынц бындуронӕй кӕм цӕрынц, уыцы бынат хынцгӕйӕ. Ӕрвылбон дӕр управленимӕ куысты тыххӕй бахаты 100 ӕгуыст адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ фадат уӕвгӕйӕ баххуыс кӕнынц уыдоны иу хайӕн. Уый фӕдыл управлени ӕппӕт лӕггӕдтӕ дӕр ӕххӕст кӕны ӕнӕаргъӕй. Отаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Мобилон телефон пайда ӕви зианхӕссӕг? Не хсӕнады царды егъау бынат бацахста мобилон телефон. Адӕймаг йӕ уӕвынад ӕнӕ мобилон бастдзинадӕй нал уыны. Ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ввахс адӕм нал цӕуынц кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты. Кӕддӕр иу хатт куы амбӕлынц, уӕддӕр сӕ мобилон телефонтӕ сӕ армӕй дӕлӕмӕ не руадзынц. Ацы ӕппӕрццаг хъуыддаг куыд бандавдзӕнис адӕмы дарддӕры ахастытыл, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Ныры дуджы зын фембӕлӕн у ахӕм адӕймагыл, кӕцы нӕ пайда кӕны мобилон бастдзинадӕй. Рӕстӕджы цыдимӕ мах хатгӕ дӕр нӕ фӕкодтам, мобилон телефон нын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг атрибут куыд ссис, уый. Фыццаг бакасты афтӕ зыны, цыма цин хъӕуы, уыдон фӕрцы кӕй экономи кӕнӕм рӕстӕг, фылдӕр кӕй кӕны, кӕимӕ ныхас кӕнӕм, уыдон нымӕц. Фӕлӕ хатгӕ дӕр нӕ фӕкодтам, мобилон телефоны бастдзинад цадӕггай кӕй аиуварс кодта адӕмы ӕхсӕн лӕгӕй-лӕгмӕ ныхас кӕныны культурӕ. Телефон становится автоматически частью человека. У некоторых время на гаджеты выходит больше, у некоторых меньше. Кто-то привязан с телефоном, не выпускает его из рук, а кто-то, допустим, может обходиться неделями, днями. Зависит от характера человека, в принципе. Ну, поэтому в наше время еще развито общение через социальную сеть, и, соответственно, удобнее всего, если ты на улице находишься, пользоваться социальными сетями в телефоне. И поэтому мы проводим свое время в социальных сетях, уткнувшись в телефон и поддерживая связь с другими людьми через гаджеты в наших руках. Некоторые люди даже настолько сильно привязаны к телефону, что, проснувшись утром, первым делом они проверяют либо свою почту, либо свой телефон, может, кто написал, какое событие случилось. И поэтому телефон в нашей жизни, можно сказать так, что сильно необходим, и мы привязаны к этим гаджетам. Ӕрымысут ма уӕ ӕмгӕрттӕм уазӕгуаты кӕдӕй нырмӕ нал уыдыстут, цас сӕ нӕ федтат, афтӕмӕй та телефоны ӕнӕмидис ӕнӕхъуаджы ныхасыл, стӕй СМС-тӕ арвитыныл цас рӕстӕг бахардз кӕнут. Телефоны рӕстӕгмӕйы цухдзинад сывзӕрын кӕны адӕймагмӕ тыхстдзинад ӕмӕ йӕхицӕн бынат нал фӕары. Ӕппынӕдзух фӕхъуыды кӕны, цы ми бакӕна, цы сараза, ууыл. Иу бон дӕр ӕнӕ телефонӕй фӕуыны хъуыддаг ахӕм тӕр кӕны стыр тыхстдзинадмӕ. Начну с того, что в нашей жизни живое общение обесценилось. Это пугает. Раньше телефонов не было, но люди как-то находили друг друга и встречались. А сейчас, если у тебя нет телефона, то ты вне этой жизни. Ӕвӕццӕгӕн махӕй алчидӕр ӕвдисӕн уыд ахӕм нывӕн. Бады адӕймаг телефонимӕ ӕмӕ йӕ экранӕй дарддӕр йӕ алыварс цы цӕуы, уый ӕнкъаргӕ ӕмӕ хатгӕ дӕр нӕ кӕны. Хъыгагӕн, ахӕм ӕгъдау ӕмӕ цардуагыл хӕст сты бирӕтӕ. Ӕмгаримӕ дзурынӕн цалынмӕ телефонӕй не спайда кӕнай, уӕдмӕ бамбарут ӕмӕ уӕ зӕрдыл дарут, сымах цы смайлик арвитат, уый кӕй нӕ баивдзӕн, уымӕн уӕ хъарм мидбылхудт ӕмӕ хъарм ахаст. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Беслӕны уагъдцӕуӕг республикон турниры Дзауы районы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ рамбылдтой цыппар майданы. Ерысты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 116 ӕвзонг богалы. Уыдон уыдысты куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Афтӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр. Турниры уӕлахиздзау ссис Тедеты Гӕмӕт. Уый финалы рамбылдта Хуссар Ирыстоны иннӕ минӕвар Къозонты Арсены, кӕцы бацахста дыккаг бынат. Бронзӕ майдантӕ та рамбылдтой Беджсаты Арсен ӕмӕ Козаты Георгий. Спортсментӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Хъоцыты Тамерлан ӕмӕ Беджсаты Гия. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны командӕ хорзӕхджын ӕрцыд сӕрмагонд кубокӕй. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 7 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕв 3 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕв 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.